Bones, neños y neñes, toi encantá de tar equí presentando les uves en Play Presta. Hai una folixa nesta casa, porque, bueno, vinieron a grabalo a mi casa de Cubera, y, bueno, ye una llocura. Vestíme como me veis, mui guapa, siguiendo los consejos de Maggie, compañera tamién del Play Presta. Fice esta capa tan guapa, no iba a ser yo menos que Ramón García. Lo que pasa ye que toi un poco menopáusica. Uf, ya toi que nun l'aguanto. Y bueno, púseme además, aparte de con esti prêt-à-porter tan guapu, púseme los labios. Bueno, fui a casa d'una amiga pa que me inyectase un poquitín los llabios, pa un poquitín de carnosidá. Una cosa discreta, que a mí nun me gusta llamar l'atención de más por ahí. Voi dir preparando ya, bueno, el champán, l'asturiana, pa tenela pa después, porque, bueno, ye una cosa que, ui, con esto, voi tener que quitar estos guantes. A lo Xilda. Voi dir teniendo preparao ya la sidre esta, porque ye que después toma una les uves y entra ahí una sed tremenda y nun hai por qué andar esperando. Ui, que lo parió. Voi dexalo aquí. Ui, espera, que tapo a la reina cuando nos encontramos. Ye una foto que me fai a mí mucha ilusión. Ai. Ui, la combinación. Ye que púseme sexy hoy y, bueno, claro, pasen estes coses. Yo soi una muyer que siempre tuve munchu pechu. Ui, ta informándome ya dende la unidá móvil de que ta a punto, a punto, a punto ya d'empezar les campanaes. A ver, ir colocando ya toles uves, ir ya teniendo les uves preparaes, pelaes no, porque entonces no vale pa nada, tienen que ser con toles pepites y con tol pelleyu eso que hai que te da casi arcaes, pero tien que ser así pa que dé suerte pa tol añu. A ver. Ui, el carrillón. Ta'l carrillón baxando. Esperái. Nun comáis ninguna, que el mio home siempre come antes de tiempu. Los cuartos. El segundu cuartu. El tercer cuartu. El cuartu. Ahora ya empiecen, ya empiecen. Una. Dos. Tres. Cuatro. Oh, qué pereza. Cinco. Todos los años igual. Seis. Siete. Ocho. Nueve. 10. 11. Y 12. ¡Feliz añu 2018! Púseme un poco mala. ¡Feliz añu 2018! Vamos celebralo tomando una copina, porque, cago en la puta que la parió. Una copina de sidra, porque si no tampoco da buena suerte. Y así pasamos les uves. Ui, qué gana tenía ya. Taba seca. Bueno, neños y neñes, salí a celebrar, toi ya, marchái de casa a tomar daquello. Bueno, en cuanto que termino esto, voi ya, paño la mio petaca y voi con un whisky poles calles con les amigues, Pili, Erundina, Olga, Carmuca. Bueno, eses ya pisaron el corchu. Vendrán a gates a recoyeme. Ui, ui, Leticia. Leticia ya pisaría el corchu tamién, porque como no come casi nada, enseguida-y sienta mal. Oh, oh, el vecino. Oh, ye to guindes. Hai munches guindes, pero no hai nada de beber. En repotán de piedra taben María y Xosé, taba María llorando, taba nerviosu Xosé. Toi desentrená. Fai mucho que salí del coru de la iglesia.